Gurmí agad agus gurbí agad sa hamáis gus go hána bheith an so hasúlagam go bhain si bhar fad bíocha agus bragthe inis tréis na gaiinteanna so go léir haid go húntaach na gna caiinteoirí bhíonn sa róm. Mar is tócha hámid a lorug ún spráide nach bhfuil trá seo na bliana agus an trach lechadar is sigain. Agus is áit anna ún spráideach í an áitsa ceantar bhua scrí tá na crínte ann, tá na foiintí isce sa hain na tobar bhanathe. Har daigant anna Nua Eabhrac buint leis agus siún sans me tamáint haar timppla inniuh na lustanna crom cín an sonnig benúdait háhéamh an bmhóthir. Ach ní féidirlinn ar fad bheith imreachtant an sa tócha, cai cuidagin bheith imreachtant sa chathair agus ní mór dúin is tócha sin héin a réamhú is tócha mar bhí siobháin aránís tuisce siobháin chuoín. Rud eile sethe tá hénig a réamhú sa chathair agus haim sé díreach beidir roinn dáanta a léamh a scíg daoine eile an féidir leis an gCathair a bheith ina láthair an spráide agus I gás na Gaeilge is stoilm gur féidir ach go míid ar thóir na rudaí beaga ríist fé mar a luigh siobháin is rudaí na mion rudaí agus bíon tan go mína filí bí míid gomach uaireanta bíon an súl gorín sin a gcuin le chunmh dé. Duine bháin is tócha rihin lom a caintear an gCathair agus an Filíocht ná Montréal ó Dhán an Dhánach mar tócha bhuine chuid séthir go mór leis an godarsnacht sa idir a áitúchas áan ina smór agus an chathair an áard chathair bla clia agus náibh sé ar a chompóir dana tócha ní raibh ní is léir ná raibh se anna chóca leis an áit uaireanta mar hampla sa dása á réigearróil há cime róm há cime im dheag is mé héin ina leir im chiime mar chách ó dágamar sláán ag talla ag trá gur hit ar an crán an éigen. So is mar friasún a thabhaigh an Dhánach an chathair agus go raibh na héine bhí imreachtant agus a chur fuatha agus a feimú sa chathair go raibh an os príosúnig. A chaim an áras fé seo an áide mar gur hit ar an crán an éigen. Tá crán an éigen le tiitimar ar fad uaigent agus is sin aber saoil an duine lánásta go mbíonn freagrachtaíart bíonn cuairimíart agus is stoilm nuair bhí an Dhánach nuair bhí sé déanamh an nuair sin románsíochta margheallar a héal ar áireann. Bíonn saoil na Bhuaigh freisin, saoil nar bhain beidir leis na cuair ní raibh na cuairimí son éir an tamsan. Máid a bhacatí bla clíoch dar nóig ach fille a cha go leor ama in iarrlioch in ún chuin. Tá sé simúil nuair chiimiid chunas mar I dhéanann si hénig chuirsíos ar an gCathair mar hampla sa dán so córá ar shráid. Ar le cacha na seoide nuair tharla ort an láson, de lauris chuim chod tlá sin Iafrí go muintirthe gur bhog an tair im himpe, bocht leamh na cathrach, le lohanna bhog a níorchúin ó rúthaigh chus farige inar churas ort aithne. An túráil réig sin, fis de bhís sa féin agat, tán as do gailen as de dheisbhéalaí bhín chuirtéisig, ní leanamh ó réirme a chiarí céimh sin. A cred mé gur éadis, mé chur ó bhuachas má roine bénig. So bheith sí sásta, go chéanmh a chathas san éir le himeacht leis an duine leis a bhar sa casaga ar a tráide. Ach an lína sto bocht leamh na cathrach agus an tatharú ó Meán a hagan ar sin nuair a castar an fearsa ite agus sé an farsantocht a bhuine leis an duine agus a chud Gaeilge chomaithas gur deisbhéalach an cainteóra. Sin iad na rudaí a athraíonn
an tair bocht lev na céanna. So níiad míiste gur chuirsí sanna dhearfach go díosa an gCathair atá gine Filíocht na Gaeilge ach tu míad go dtí sin. Níiad míist a bheith an so a mai le bhórna gain an riordánacha lua. Agus tá gan socha éine a chunach an chlár fasnéise sin a dhéon Louis de Puer agus Rónán an mórtha le chéile mar an riordánach. Greibh na háit na so anna háachtachtá go mbeadh sé idir aber dús an teannas idir beidir bailile bhórna ina cheann agus ina chraí agus an son an chathair agus inis cara an son agus ag fáte bus isteach go dtí an chathair le dul le gobar. A cheart go leor níl an nuirid den tagartí do chathair chorcaí ina chud filíochta. Tá sé thar bheith tebí mar ile. Luann sé an lí, an seanna lí, luann sé sa dásan ní raibh sí dílis mar hampla, ach níl áit anna háchtach ina chud filíochta, ní bhíon log annacha ige mar hampla mórán. Fille eile de chud na caireach dar nóig is Michael Davitt, agus bhain sé hénig dar nóig le intín an iris réamhlóideach son a tháinig amach den géadúir 1970. Agus beaslam díreach slucht beag a léamh as an dansa dochlíteacht. Níor bhaíos chó dochlíte ó 1969 ihe mhór filíochta gurcaig abhainn fórtar, dáanta nó éistóirí agus níos déanaí lethab LSD ar gruthad fádraig chruchas me cheann thar dhealaigh ag tuairt thuúchláin na lí is do chola na gcothanna sínsirthe ag Allagar fóhín tá lá leat a David. Pár bán í an todhchaí dochlíte tá measc filí. So tá an chathairnis ina láthair fuinneamh tá an ilíochta chur leis, tá an abhainn ina abhainn fórtar rud a tháinig. Tá na dáanta tá éistóirí an lucht éisteachta a dair leis a chrathú is socha sa chathair, agus ní héon díomháildá is socha an LSD a chanirid chun an fuinneamh agus an chócht agus an neart so an fórsa seo a thug an gCathair. Agus gur bán chuma a tháina gcothanna sínsirthe, an drám a thá a tuairt únspóráide dó. Níos déanaí an sunmhog sé go bleac lia agus scríg sé an dáin, so níl an nuirid an dáanta an méall ar na brúchfailte sa Ghaeilge nach se stampla anna dheas an ghrian i rá muoinis. Sin siar thar scáil bhadan a ghrian cheacha tháineise a cha cuncheap crystal suas trí lár rá bhuinis a las fuilt chatacha i bhuinóga. Is bedálam na scáháin a míon tú únta I bpáirtíocht lim hairithe. Nedig I grandam tamil go scurthid sias an chanáil chuilóga fút amach harma bheabhair a chuoin rian chuintach dáil mé. Agus sin buas dócha hágan bhilíocht go nairion leis an bhilíocht tú thuairt áit an teile ar feadh tamilín agus go leor daoine bí na apps a gine ar an bhón chun carúlinn mindfulness nó airchas a dhéanamh. Achas dóilm sa bhhailm san is cásaíanamh don bhilíocht gur féidir sin bhilíocht sin díorchan aigine a dhearú agus ní gá a chéanú a hiiscint dar nóig siúní fiscad rí go míonna fidí caiintear. Ach is féidir leis an dáin tú thuairt áit an teile agus is síime gomsa is dóchas na léirithe a dhéantar ar an gCathair. Sampla deas eile ó fáideach mac airgasa Filleadh an hydralí ná an dáin solas agus ríist bleac lia I se an láthir. Agus tá nasca ges dóile idir cuideánta Davitt agus an dása. Solas. Nuair smaoiníim sé ar bhleac lia, smaoiníim ar chanaí caite cos canála. Ach ní chanaí stáin is práin do mháin. An solas ar an stáin I chealúrthaitse. Linnear I scí, grian, fór, bhuaigh, ní hagan merig ar tholas.
So is cum a cáthait gomíonta bhíoh tú, bhíoh sé sin sa chathair nó am fan dua. Siad sean solas rilí an rud a chiimeadan sa túil sin. Agus is beag an féinnig agsúla a chéandan is dócha trase na bliana nuair atá na leitheanta dul a bhd. Agus ábhar sóláis agus ábhar dóchas dúin goléir. Ba bhailim chuma dán a léamh le líam ó marthaile agus dar nó ag anna cheangail ag a líam leis an áit so is cuioine an 2016 bhí mar fad bailinn Allagar cumór an bhíor dánig agus thug sé piasa bra cainte uig cúpla balta an so agus a ríist ag oscailt ag sé dhiormadín an bblion san 2016. Agus fille cathracha sé líam agus aíonn leis na héithir antanga a bhún lú don gCathair. Tamil cos lí. Seo sin th naisiríis ag strachan na batóga sa chéile, tréis machhuirt bhuile thuile na lí, lena puil chuirnáin agus céige Benedictín a dhéanann scaragáil le 1700 an rás bán tulcach thar an gur an bhín. Tagam leat, chuasam jaut síne stóican na sápéil, tá fara brad an ihe I dligach na tríóide ach airíach rihhaidin nó báróta. Is fulca clúibh in is scáil bháin san áin maidin bhoch sa tná leis an Ailbhe Ní Ghearbhuigh. Ag ól gan stada bhíos, ag dúga gnóisina agus breaníní canúna is sráid na blearnan agus sráid an tanadúna. Is chealúras cuairna na bhuaigh nó os na macharí ag amacht bán na sibhánín shráig an chuisín ag rinn nocht amach sa tríide is fós na cúnóch macharí. Fámaracht fada bathe, faoi láil le Madrí an bhaile nó sa Bhain, chuamar chroslé siar amach ar an damba ag lorg rian na láb aimime a bhí granta I dárne machad manna chúil riamar pint chundéan. Dacha mar dlúin de níadóir eile ag dulce inis caradúin. Tá sicanalí seoim mé a chur fech las sa ríist go institúdach, bearlam síne I dig státe de bhacaigh nó réiteach chulcholinn nar a hagach riastra siúd, mená nochta ag ranca timpplair a gura fiochaigh, mar dhéananas féin le dul sra I náach gúrdal jacuzzi. Tá sa gom, ní leor na dóra, chuas sound chun an fian a cheansú. Scuiltas mar rón dólas óda colón ag a réaba lom chóirsa mo chóranfa, níor thugas lom ach rac, Aontais an chathair im ghlach. Dhéananas botún na rún malóna a nochta do gachéine. Chuas ann chun an fian a cheansú, so is a dul chun na cathrach I ddírig an fian a cheansú a bhí sé áit ina raibh daoine a bhaintear théanas dócha ach daoine a cho Héránig I gCathair chorcaí a cho chorcaíg agus is stoilm a dúga gnúisina sin lína eile heastan amach domsa ag dúga gnúisina agus breaníní canúna na haig aigeanna na naine agus an blech cainte a bhí acu sin í na rodíos dócha a bhí ag tuairt a fuinneamh tá fuinneamh dochirte sa dása agus deire is dócha Aontais an chathair im ghlach á sé dírig chuirsíos a dhéanamh an gCathair ach deire sin na daoine is dóilm an cheansú agus an cinneasú a tharlaíonn tríd an scéal a roinnt le daoine gur bé sin an cinneasú a daimsigh sé. Fille eile bhí na slí méall chathracha fud na crinne is dócha ná bidí Jenkinson ní cathracha in éidir na Bhain. Ach is mailam an dáin so ina muinn si úsáid as mis as an mitasólíocht. Mis agus saolíonn si mis ag gceataí na tríóide
Glas na tríóide ní Filíocht. Agus tá mission san agus tá sí fanacht a grá geal dúris ní Filíocht. Mis sé gataí na tríóide. Gan speaclaí ar ba chlucha dúrlinge na tligeanna a níos tríthe ar ma bhleach chuút, sios sráid grafton, clocha crinne a nachanna mBuailte a gCathair. I gataí na tríóide rinne mé cúla ráilí ag fethebhart, is mar rá ag gairí mar chéile thar na tlucha, an muireanú, an na hú, an niomra hlú. A phobal dhéilis, a dhíine ganúla, urbí orbí, ó a bhaintir leom. Thógus na speaclaí nach éon bhaise ormaíod, amachas mo fóca is churas ormaíod le cumantacht. Léon posanna, geancanna, pislí ise, beola dochta, áileachta bharag le héad me, nascóidí, guraníní, bricíní, fahaníhuim, mo chrústáil. Gur hosmid mo chosa rinca beag guagach dá neoin féin. Is láva geanúla, crágacha, beor ignacha, taise, lauracha, máin le mo bhaintere ag dor nasca magane. A tháinig tú ag defriú chuim, mo chloch, ribh, dorninge, srón, snig, clúasa móra, ag ciúnú an táin rathe, ag táthú canábha ma chin le lábha. Is nuair hiúla mar amach in asca le chéiles ma speaclaí orm, chnuchas na haigen a Róm, is mar thugus grá landóibh, thugus tanibh agus grá riamhach. Sto ríist siad na daine siad sé pobl na cathrach, na haigen sin, is beála an Coiscéim an Filleadh mar chlucha dúrlinge. Nuair a chun sin na speaclaí sé agus nuair a hagan an grágheal chun mis a bhisnú oscailíonn si a crídóibh, agus is dá an gráilinn is mína bheith sin. Chaim chuin críochnú le Dhán a Bhain eile, seo ceanna scríos féinnig an uair so, agus is Dhán é scríos nuair bhís marachtant I Mórdó na Franca bhís a muoine béarla ann, agus sochgraus blian is fiche is stoilm. Agus bhí mar tréis bhí scatgan na cordas socha bhí muoine meanta. Bhí mar tréis dúir seachtainna chahabh in Cap Ferré Coiscéim tá nach galánta dúirdálarh agus nuair tháinig mar thneas go dtíon chathair an oíche sin ar an mos is just cuilam graus just ar cipíní, bhís cho sásta tacht thneas go dtíon na stílte. Nadidir an dána seo ní sé scrían agus go bhainte stathim héal nadidir ó bhfuil mábalta de chathair mhór gnóthach a hiile ach ag gnám bhís anna hóca le seo, agus bhí sa dír agus dócha freigra chuirt chomá, freigra pas beag dána beidir bhhartín ó Doráin. As an méid a dúirt sé an Coiscéim dhéanach sé ar an gCathair agus ar bhaná na chathair chomá. Agus díreach an tlígur bhrethas héinige go bailí, agus heasta goim dána scrí a nadóch a bheith nadathe sa chathair. Mar braham féinnig gur towní mé, the metropolis of Trálí gan dáilbhe, bhrethas a gánaín ar bhuinas leis an dua. So seo is dócha dána dírig cuid an íomhnas a chur an chathair orm a chur inniu. Filleadh ar an gCathair. A nocht ag Filleadh bleisim alles na cathairach farm. Das leom a taiseacht. Praban an aimsir láthirach gan ara ó gach balla imrochal an tránóna. Ad a bhím go músglíonn gás scetamíní onam. Is fear nach gCathair línig déine I bharsing is spéide, cacan an ihe idir firignav orda gan rá. Ach lasan sílse nían, cuiní cuimhíocha mo chrí, lon rian scéal aigenas droin séri. Fuise bhejódsa, mar rianán galí, mo chluas le hárán tráchta. Gurmí magah.